Bonsoir, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo spéciale les étudiants de l'ensemble 5 ou 6 ou 8. Dans la vidéo, Inch'Allah, nous allons faire la correction de l'examen de la session normale 2021 de Madame El-Gama Mriem. On doit l'exercice numéro 1. Dans une population, on constate qu'elle est née 52% de garçons. On prélève des échantillons aléatoires non exhaustifs de 400 nouveaux-nés. La première question, on disait calculer la probabilité d'avoir dans un tel échantillon un pourcentage de garçons compris entre 50% et 54%. Je fais l'exercice. Quelquefois, de la population. Je n'ai la population. Faites le cadre. ومن الأطفال اللي تزادوا من بين الأطفال اللي تزادوا في لا بوبولاسيون 52% منهم غير دي غارسون. هاد 52% منين خارجة من لا بوبولاسيون. دونك لو ستاتيستيسيان ابليك لو ريسونسمون. وملي كان ابليكيو لو ريسونسمون كنكونو خدامين في ليشونتيوناج ماشي في ليستيماسيون. يمشي نكونو خدامين في ليستيماسيون مي كان ابليكيو لو سونداج، يعني كناخدو واحد ليشونتيون وكنخرجو منه لي ميزور كو سوا لا فريكونس او لا موين اكس بار او لا فاريونس ديال ليشونتيون. دون سو كا خدامين في ليشونتيوناج. وفي ليشونتيوناج كاينين 3 شابيتر، كاين لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دو موين ولا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دو فاريونس ولا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دو فريكونس. انا باش نعرف اين ديستريبيسيون راني خدام من لو كاركتير ايتيدي. هنا لو كاركتير ايتيدي هو لو سكس، سي ان كاركتير كاليتاتيف متعلق بان فينومين. دونك انا خدام في لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دو فريكونس. دونك 52% هي لا بروبورسيون. اول ايتاب خصني نعرف لا لوا دو لا فاريابل اف ان. اف ان سي اون فاريابل suit la loi normale de statistique espérance de Fn, c'est-à-dire la moyenne de Fn et l'écart type de Fn, car la taille de l'échantillon supérieure ou égale à 30 et la taille de l'échantillon 400 fois 0,52 غنلقاوها supérieure ou égale à 5 et n fois q. اشنا هي q؟ هي 1 moins p، يعني 1 moins la proportion، هي 1 ناقص 52%، قالنا 48%. دونك شنو كتعني ليا كيف هاد ليكزارسيس؟ قال لك لا بروبورسيون هي 52% من الناس اللي تزادوا في لا بوبولاسيون سو سون دي غارسون. دونك لو ريست هو 48%، وهاد 48% هي النسبه ديال لي في اللي تزادوا في لا بوبولاسيون. دونك غنشدو لا تاي دو ليشونتيون يعني 400 غنضربوها في 0,48 غنلقاو سوبيريور ايكال 5. من بعد ما عرفنا لا لوا ديال لا فاريابل اف ان غندوزو لي ستاتيستيك ديالها. اول ستاتيستيك هي ليسبيرونس دو اف ان، يعني لا موين دو اف ان. لا موين دو اف ان ايكال ا بي، كار اف ان سي ان استيماتور سون بيي. دونك ديريكتومون كوبي كولي l'espérance de Fn égale à P égale 0,52. Et l'écart type de Fn, puisque l'échantillon est non exhaustif, donc l'écart type de Fn égale la racine de P fois Q sur N. Donc la racine de 0,52 fois 0,48 sur 400. Soit de le produire, غنلقاو كيساوي 0,025. دابا غندوزو نحسبوا لا probabilité اللي قالوا لينا في لا première question. في لا question طلبوا منا نحسبوا لا probabilité d'avoir dans un tel échantillon un pourcentage de garçons compris entre 50% et 54%. يعني نحسب الاحتمال ديال النسبه ديال لي غارسون اللي غيتزادوا من بين هاد 400 نوفوني تكون محصوره ما بين 50% و 54%. وانا باش نحسب هاد لا probabilité خصني نحول من لا لوا نورمال. لا لوا نورمال سون تري ريدويت، هاي ديجا دايره لكم في نوتي بيان. Pour calculer cette probabilité, il faut faire une approximation de la loi normale à la loi normale sont très réduite. ما تبقاش عندي هاد لا فاريابل اف ان، تولي عندي une autre variable اللي هي z. هاد لا فاريابل z égale fn moins l'espérance de fn divisé par l'écart type de fn.
sous la loi normale sont très réduites. C'est-à-dire la variable fn est centrée par sa moyenne et réduite par son écart type. Donc, أنا باش نحول من fn ل z خصني نقص la moyenne ديال fn ونقسم على son écart type. هادشي اللي درت هنا. La même chose غندير في la borne inférieure 0,50 moins 0,52 divisé par 0,025. Et la même chose بالنسبة la borne supérieure 0,54 moins 0,52 divisé par 0,025. Fn moins l'espérance de Fn divisé par l'écart type de Fn هي la variable z. Donc التعبير كامل غنعوضو بz. غنحسب la borne inférieure و la borne supérieure في calculatrice. غنلقى la borne inférieure égale moins 0,80 و la borne supérieure 0,80. واحد الملاحظة. Cet intervalle est symétrique de la proportion. يمشي تنقول un intervalle symétrique d'un paramètre. ملي كنحسب le centre de classe de l'intervalle كنلقاه كيساوي le paramètre ديالي. يعني le centre de classe كيفاش كنا كنحسبوه هو la borne inférieure plus la borne supérieure divisé par 2. C'est-à-dire ملي غنحسب انا غنشد 0,50 plus 0,54 ونقسم على جوج غنلقاو كيساوي la proportion. Donc cet intervalle est symétrique de la proportion. وكاين un autre indice اللي كيبين لي بان هذا الانترفال est symétrique de la proportion. ملي حولت من لا لوا نورمال لا لوا نورمال سون تري ريدويت يعني من ولات عندي لا فاريابل زد لقيتها محصوره ما بين نفس العدد غير هو هنا نيجاتيف وهنا بوزيتيف. سيتادير لا فاريابل زد محصوره ما بين موان 1 و 1 و لا probabilité de l'intervalle symétrique égale 2 fois la probabilité de 1 moins 1. donc هذه هي 0,80 كتمثل لي 1. donc la valeur de répartition utilisée est de probabilité de 0,80 اللي هي 0,7881 car la fréquence est une variable normale. Déjà, la première étape. Donc la probabilité Fn comprise entre 0,50 et 0,54 égale 2 fois la probabilité de 0,80 moins 1. غنعوض la probabilité de 0,80 sa valeur, donc 2 fois 0,7881 moins 1. Alors la variable de la probabilité est de 0,5762. Alors j'espère que l'explication est claire. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع فوز امي. ما تنساوناش بالدعاء وفي امان الله.